Hola amigos, ¿cómo están? Bienvenidos a su canal de Ingeniería para Todo. En esta oportunidad les traigo un nuevo video sobre el análisis de diagramas eléctricos y electrónicos de un circuito de una nevera. Les voy a hacer un resumen de los componentes que tiene este diagrama. Tenemos la alimentación de línea y neutro, tenemos el timer, el reloj, que le dicen reloj, tenemos el termostato. El termostato es el controlador de temperatura que controla la temperatura del circuito. Tenemos la resistencia del evaporador y la resistencia del drenaje. Tenemos una pastilla limitadora, esto es de protección. Tenemos los dos ventiladores, el que va en el lado del congelador y en el lado de abajo del compartimiento de enfriamiento de la nevera. Tenemos el compresor que muy cerca tenemos el protector térmico, esto es de protección. Tenemos el relé que es el que hace que arranque el compresor. Tenemos un interruptor, un limit switch, que cuando abrimos la puerta de la nevera se prende un bombillo. Tenemos otra resistencia de calentamiento y tenemos el bombillo del congelador que va arriba. El proceso es el siguiente. La idea del funcionamiento de este circuito es que la nevera esté enfriando cierto tiempo y después se apague, se descongele por medio de la resistencia, y que el tiempo lo da el reloj. Luego que pase un tiempo de descongelamiento, vuelve otra vez a encender el compresor y es el que hace la función de que enfríe de nuevo el sistema de la nevera. La forma en que el aire frío llegue a todo el compartimiento de la nevera es por medio de los motores fan, los motores ventilador, para esparcir el aire por todo el compartimiento de la nevera. Como dije anteriormente, la función de la resistencia es de calentamiento para descongelar la nevera y no se haga hielo. Y el termostato, uno coloca la temperatura que nosotros deseamos para que la nevera esté al gusto de nosotros, para que los alimentos se conserven a una temperatura adecuada. Lo que le da eso lo hacemos por medio del termostato, que lo hace por un sensor de temperatura. Entonces, el funcionamiento de este circuito, tenemos la línea y el neutro. Se activa el reloj, manda una señal por el 4, activa el compresor, manda una señal por el común. Luego por la otra línea, dependiendo del termostato, si el termostato está activado, manda una corriente por el lado del relé de la bobina, haciendo activar el start. Manda un voltaje en la parte de start y arranca el motor compresor, haciendo circular el refrigerante por todo el compartimiento de la nevera. Luego que pase un cierto tiempo en el reloj, desactiva el compresor y activa la resistencia, que hacen calentar el compartimiento para descongelar la nevera. Y luego hace el mismo ciclo. Luego que pasa un cierto tiempo, se activa otra vez el compresor, circulando el aire refrigerante. Los focos, los bombillos se prenden cada vez que uno abre la puerta, por eso están estos limit switch en el diagrama. Ahora vamos a pasar a ver lo que es un esquema de una tarjeta electrónica de una nevera.
Aquí tenemos internamente la tarjeta. El controlador es un microcontrolador que funciona por medio de recibir entradas, que son los sensores, y emitir la salida, los voltajes de salida a los distintos motores, electroválvulas o bombillos que tenga el sistema. En este caso, las entradas podemos distinguirlas como los limit switch, los interruptores, los sensores, como los sensores de temperatura. En este caso tiene un sensor de flujo de agua que tenemos aquí de primero, que es el que ya que esta es una nevera más moderna, tiene más sensores. Tiene también la válvula, tiene válvulas para dispensar el agua, los cubos de hielo. Aquí vemos que tenemos el sensor de entrada de agua, de flujo de agua. Tenemos interruptores, tenemos una resistencia, tenemos las válvulas de dispensar el agua. Esos son para cuando queremos el agua fría. Tiene también una válvula para los cubos de hielo. Por el otro lado tenemos lo que son el compresor, que tiene igual manera como en el circuito anterior. Vimos que tenía un relé, tiene un protector térmico, tiene un fusible de protección. Luego tenemos sensores de temperatura del freezer, sensor de hielo. Tenemos un interruptor, tenemos un motor ventilador, tenemos un motor damper para dentro del sistema, y tenemos los dos ventiladores, uno que está arriba en el congelador y uno que está abajo donde se guardan los alimentos, para esparcir el aire dentro de la unidad de la nevera. Bueno, esto fue un resumen de los componentes que constituyen una tarjeta electrónica y un circuito eléctrico de una nevera. Bueno, espero que les haya gustado mi video. Regálame un like si es así, y suscríbete para que estés enterado cuando yo suba un nuevo video. Nos vemos hasta la próxima. Chao.